Lauschtert den Text. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Hëllef mer mol wann ech glift de Rescht Saachen anzeraumen. Wouhinner kommen d'Bicher? Stell se an d'Regal. Oh, du hues awer net vill Bicher an du lies dach esou gär. Am Schlofzëmmer hunn ech e grousst Bicherregal an am Keller stinn och nach zwou Këschte voll mat Bicher. Ah sou, a firwat steet däi Kichendësch hei an der Stuff? Firwat net? Ech fannen den Dësch ze grouss fir an d'Kichen ze stellen. Hei steet e gutt. Soll ech d'CDen och an d'Regal stellen? Nee, déi kommen hei an d'Kommoud. Do ass nach e bësse Plaz. Oder vläicht besser an de Keller. Ech lauschteren déi CDen do souwisou net méi. All meng Liblingslidder hunn ech um Handy. Jo, ech gesinn, fir d'Backstreet Boys bass de definitiv e bëssen ze al. Du sees et! So, wou steet d'Luucht besser? Op der Kommoud oder niewent der Fotell? Definitiv op der Kommoud, si ass vill ze kleng fir um Buedem ze stoen. Du hues Recht. An d'Plakat vum Picasso? Wouhinner soll ech dat dann hänken? Hm, et ass nawell zimlech grouss, vläicht iwwert d'Kommoud? Oder heihinner niewent d'Regal? Jo, dat geet och.